Halo, selamat pagi para sahabat semua, para subscribers breaker. Di pagi hari ini saya akan mencoba atau belajar mengelas menyambung pipa. Karena cuaca sedang hujan deras, jadi tidak pergi ke sawah. Biasalah di rumah ada kegiatan sedikit-sedikit, ada pekerjaan yang harus diselesaikan. Jadi membuat pipa ini mau dilas, disambung dengan pipa yang ini karena kurang panjang, nanti disambung lagi biar agak panjang karena membutuhkan panjang kisaran 2 meter. Karena adanya pipa cuman pendek-pendek, jadi mau belajar mengelas. Oke, pantau dan ikuti terus kegiatan hari ini, kegiatan Anto Satrio, channelnya Petani Desa. Ayo. Paket iki ngelas ora kuat iki. Rong sabut, Mas. Segomu. Sabuten ae. Sego.
Karena besaran pipa nggak sama, yang putih ini besar, jadi yang pipa lama ini masuk ke dalam, gapnya agak lebar, dan yang Gapanis ini adalah agak tipis, yang lama ini tebal. Harus berhati-hati melasnya. Kenapa aku merem? Darah lu belum wali nyala. Biasa alurnya ditunulnya melek sik lho. Rasa-rasa enggak tuh masalah.
Padha ngeker. Kayak dhuwur ngono ya? Hah? Kayak dhuwur ngono. Barang. Oh, kan. Dhuwur malah apa-apa. Tapi kan isih ora. Iki ya ngono. Pokoknya mbak umur kena giles, mbak mama sedih janji. Nah, ngono gampang grendo ngene cepet. Jadi surat aku. Kena giles. Nah, ini grendo sok las-lasane. Rinda sebabnya. Hah? Kalau amo cepat kabelnya. Yo, jadi ya sampai bawah ya di bawah tidak dijeli kayu jerone kempas ya di bawah. Terserah aja. Iya.
Ya, inilah sahabat hasil saya belajar mengelas, merangkai sesuatu atau tempat untuk menyimpan hasil panenan. Ini hanya saya tek-tek aja, nggak full well. Yang penting tahan untuk menggantung. Dan nanti yang tengah-tengah ini yang kosong, ini rencana cuman saya kasih kawat aja ujung ke ujung untuk mengirit bahan dan juga mengirit keuangan. Yang penting ini sudah tahan untuk tempat gantungan, jadi yang tengahnya nanti kawat. Oke, sekian dulu dan terima kasih saya ucapkan kepada semuanya subscriber breaker. Pantau terus channelnya Anto Sadiwo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.